Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Victor, adinan inlanad ti address na. Ngamasakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Ruben Gonzales, iti Palanan Isabela, Ando Gonzales, ni Danilo Gonzales, iti Bagabag Nueva Vizcaya, Lalaine Hervasio Gonzales Prado, iti Saudi Arabia, J.R. Gonzales, iti Saudi Arabia, ken Maylene ken Romichelle Belano, iti Hong Kong. Shout out pa kada Jen Halyurina, Grace Agtina Sales, Cheryl Repoliesa, ken Gemma Kayabyab. Family Datol, dita Babayuan, Amulong, Cagayan Valley, from Gina Datol, iti Taipei, Taiwan. Happy listening to all. Thanks, my dear Jonah Bal from Zoraida, Yanggod. Shout out kada Imelda Cabang, Dina Benito, ken Florenda Kimpaoy. San Roque Ladies dito'y Hong Kong, ken family Bawa ken Paraiso, ijay San Roque Burgos Isabela, from Lilia Paraiso, Bawa. Shout out kada Tricevic Silva, Anasita Milyo iti Qatar, Luz Dalmase, iti Akop Shilan, La Trinidad, Benguet. Shout out pa kada Banch G, Grace Cadoy, Jose Edel, Sharon ti Fremont, California, from Rodel Abella. Family Aggaraw di Tailagan, ken Lenson family, Malana family, ijay Reyna Mercedes.
Family Magalag ken Bawa dita Burgos from Maria Dolores Bawa. Advance happy birthday kani ading ko Virgilio Aison dita Alaminos Pangasinan from Ate Lai iti Singapore. Peralta family ijay Lunek Malasiki Pangasinan. Family Martin ken Sanchez from Michael Garcia iti Riyadh, Saudi Arabia. Repolyesa, Carion, Paglinawan kan Baday family dita sa Pilang, Candon, Ilocos Sur from Cheryl Repolyesa. Shout out kada Nora Briones, Carlina Aliera, Lang Tabada kan Geraldine Larocco. Family Molina kan Gapasen dita Tagudin, Mabini, Pangasinan from Sherry iti Cavite. De Jesus family ti Barangay 2 Jones Isabela from Ross Barad. To all my friends in Hong Kong, anak ko Adadayan, Ryan kan Nicole. Kan amin ang akapamilyak dita Santiago City Isabela, ti Corpus kan Kasuga family. Anak ko ijay Skyview Virac Itugon Benguet, da Kenneth, Princess kan Queenie Odlus. Kan happy 13th birthday kan ni Bunsumi ani Francine Odlus. Happy birthday from Marilu Odlus. Shout out kada Jason Dalit dita Santiago Divisoria from Joan Can. Happy birthday Ate Corazon Valdez kan Leonor Casison from Leonora Bautista iti Binalonan, Pangasinan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Victor. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kumanpay ti agyaman, gaputan na pili mo to'y padas ko ang maipatangatang iti daytoy a programa. Ilingad na klaangan itinagan a Victor. Pamilyado akon manang kat addan may sa nga anak ko. Ngam aging gaita, siyak pay laang timang papaadal kadagiti doa kakabsat ko iti kolehyo. Gapo ta idipimusay ni tatang ko, awanan ti pangalaan ni nanang iti gastusan na para iti panagadalda. Nakaturpusak mat iti kolehyo manang, kat napagasatak anaaddaan iti natalgad at trabaho, iso ajak pulos tinalikodan ti ingkarik iti daydi tatang, at tumulong aklatta iti panagadal dagiti kakabsat ko. Ngam gapo nga rod iti ipupusay na, siyak metten tinangibaklay amin a responsibilidad iti pamilyami. Ay, makabandog mo ti kanayon nga overtime. Apay ngamin aya ka na yun ti overtime mo. Awana na pulos ti inanam. Inton kwan, nagsakit kan. Masapol nga agdoble kayo da Clara. Tani, umadani man ti pa nagbabayad iti tuition pidagiti kakabsat ko. Among mataman nipod pimusay da di tatang, siyak amin ang tinangibaklay iti responsibilidad. Victor. Oray kasano ti ayat ko asa anak kanayon nga ag-overtime. Saan mo ta mabalin? Kasano pa yun nga dagiti gastos tayo? Nang runakat inton sumarno atawin, ag-eskwelan to mo tanda anak ta. Maawatan ka. Ngam ikam kumamot ti patag ti salunat mo. Kasano no da mapasamakan ka? Di nakarkaron nga awan tumulong kadakwada. Okay aklang Lara. Mababain nakangarudon kan ka. Addan bukod ta a pamilya. Ngam aging gaita, suportadok pa ilang ti pamilyak. Katagyaman na klaunay ta maawatam ti sitwasyon ko. Asawa nak, iso ang maawatan ka. Ngam ti daw dawatak laangkan ka. Saan mo kumamat nga abuson ti bagim? Kas ita, manon nga aldaw akanayon ka nga ag-overtime. Gapulang iti ayat mo ang maipaay amin nakasapulan dagiti kakabsat mo. Di kagda naglara tan nadak ti salunat ko. Sa bagay, manula atawanan, agtorpots to ni Bernie. Enton makatrabahon, makatulong tumutin. Sapay la ko mga rod Victor. Tapno saan lang asikati maubliga. Ay, ala, ingkakat agpalasan tamang rabiikan. Nalpas kamin iti anak taanangan.
Nanang, ado'y tabas tuyo. Ada ka di pa ibagas yaw. Adda pa'y anak ko. Kan apay agim matang kaman kadagitan. Ado pa'y ti abastume. Nakababain pa'y ket din kan ka. Nang runa ka nilara nga asawam. Nanang, awan ti rumpo nga pagbainan nyo. Kundi kay agdanag. Maawatan ni Lara ti amin. Amo namot ni awan ti sabali at tumulong kada kayo no saan asyak. Sika nga agpayso ti inauna anak ko. Ngam saan mo ko mga obligasyon amin dagitoy. Ay, nagsaapan tumot nga minapimusay ni tatang iyo. At dapay matkit di matmat gadak, babaan iti panaglaklakok iti tiyandaan. Ang saan ba't nga umanay para kada kami kadag iti kakabsat mo. Isang aron nga aging kat kabailak, tulungan kayo nanang. Kaya't ka makaturpos tumot ang dagiti kakabsat ko tapno makatulong dan tumot din. Ay, agyaman na anak ko. Agyaman na kada kayo kanilara nga asawam. Lakay, imay gayam itay dito'y ni Bernie. Kasapulan ka nun nagbayad iti tuition fee na inton umay alawas. Ta examen da ka nun. Kasta ka de. Saan na bali? Agsweldo ako ninton ka ni kaduang aldaw. Isunton ti panangitad tayo ti dawdawatan na. Sige, tapno maka-examen. Kaasimot na og promissory note manen kaputa madelay ti panagbayad na. Wan Lara. Makurangan man ti para iti masapsapol tayo dito'y balay. Sana bale. Noan yan to ti mabati, di iso ti iyan anay. Saan mo ta kanayon ngagbayad da iti tuition fee da? Sige ta dumagasak to iti balay sakbay asumrag kakinton bigat. Ibagak nga yuray dalabiitan ti panagswildok. Sweldo ako nagpaiso. Amok kapag husto lang dito manayin para iti tuition ni Barney. Kan para iti pagkasapulan medyo balay. Ay, awan pa'y marunong mimait. Mababay nakpain ko ni Lara. Naimbaglagan at aman nakaawat ti asawak. Kanayon kadilata na kastoy. Kasano no agadal tumutan da anak ko. Oray patay ti bagik iti ka-overtime. Talagang aging ga dito'y langan ti kabaglak. Ay, anya pa nga tataramidag. Jakmot mabalin na baybayan dananang kandag iti kakabsat ko. Tinasayat. Agano sak. Katsapay la ko ma. Taadan to nasayat nga ibu nga amin dagiti a sakripisyo. Sapay ko matay dagiti kakabsat ko ti panagadalda. Tapno saan matunay nakababay ni asawa ka? Imbis ko maapara kadakwada lang dagiti sakripisyo kita. Saanan? Taadapay lang mo ti pamilya kakabingay da. Naimbag lang nataman nakaawat ni Lara. Tanong saan? Ay saus. Jack kumakit amon no anya ti rumbang nga aramidag. Kasta ti sitwasyon ko manang Emmy. Masapol nga agdoble kayo dak, tapno masuportarak ti pamilyak, kastamot ten dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Ngam uray kasano ti aramidak nga agtrabaho, talagang apagpursito laeng ti mabirbirukak. Diyak pa yan maipaayan iti uray basit laeng anamay ti bukod ko a pamilya.
Ngam awan ti pagbabawyak manang Emmy, gaputa ipatpatag ko dagiti kakabsat ko, kastamot ti inak. Iso nga aginggat kabaalak, talaga at tulungak ida, akas iti ingkarik, iti daydi tatang ko. Victor, umadanin ti kasangay ti anak ta. May satawan laangan ag-eskwelan tumatan. Ni, huwag nagpaisaw. Kat anya iti planom italara. Anya aplano ti kayat mo asawan? Masapul nga agpasgan tayo mo't takasangay kat nga ta anak ta. Anya? Saanan ang masapol? Agluto akto laangan dito'y balay ti pansit. Umanayon dayjay. Ay sos, saan Masapul nga awisom da nanang. Kastamutan dagiti kaaruba nga dati anak da. Tapno naragragsak. Sigurado ka kaditi dahi tapang panunutan, Victor? Isupay ti gastos. Kakaasi ka lang arudong nagtrab-trabaho. Maminsan lang mo't. Saan mo ta kanayo nakasangay na? Isa arumbang lang nga silibraran tayo. May paikon to pa iti pagkasapulan dagiti kakabsat ko. Dahito ito lakit din kasangay ti anak ta di jak maibirukan iti gastusan. Ngam Victor. Basta agawis ka, tasyak ti makaam mo. Mapan mong tawisan da nanang. Kastamot ang dagiti kakaruba tayo. Sige, si kangarod ti makaam mo. Nay, adda ka mo't balasang ko. Naimbag man, ta nakapasyar ka. Imbaunak ni Victor nanang. Umay kayo awisan para iti kasangay to di apo ko yo inton ka ni kadwa nga aldaw. Nay, aywon gayam anya. Apay ngay nga agawis pay laeng. Di kay pay lamapan mangan ijerwar tapno basbasit ti magastos yo. Di namot kayat nanang. Kayat na kano anaragsak ti kasangay ti apo ko yo, iso nga iyaw awis na. Ay, anya lakit din ayan ni Victor. Saan mumutkit di ama babalaw? Ta siyempre, anak na dayta. Iso akayat na anaragsak ti kasangay na. Kasla di yung amo ni Victor nanang. Agaramid day iti pamuspusan, tapno maipaay na amin a pagragsakan tayo a pamilyana. Huwag nga rod anak ko, mababain akon kada kayo. Sipod pimusay ti amayo, nagbalin matan nga obligasyon da kami. Nang runa ti panagadal dagiti kakabsat yo. Di ka agdanag nanang, sana may sa ti aldaw. Anya tamuyo ngay, ang mga no apaman ang makaturpos ni Bernie, kat maadaan iti natalgad at trabaho. Di isuntumot ti makatulong kada kayo. Isong arod akanayon ko apalagi pandagiti addiyo. Asay saya aton dati panagadal da. Panunutan da ko matirigat ni manong da mangisaksakad iti panagadal da. Nga saan na kuman a responsibilidad, tada kayo kat nga rudan a pamilyana. Di yun panunutan day tananang. Basta agtitinulong tayo, day ta tinapatag. Oh, di yung liplipatan ti kasangay ti apo ko yo nanang. Nanang, di yung lipatan di kasangay ti apo ko yo Ay huwan anak ko, may nga rudan inyawis ni Lara nga asawam. Apay nanang, dakda kayo pay lang, maluman na. Ayan dagiti kakabsat ko. Ay napanbiit ni Bernie ti ayan ti kaklase na, tada ka no ilaplepas da project da. Ang may isa nga adem, ni Kim, awan pay nga aging gaita. Ni, apay ngay. Kani, nasip ngutan. Sa dinong ay tinapanan na. Sapay delikado ti panahon ita.
Ay, jak man amo iti da jak kabsat mo. Mamin ano abagbagaak, ngam dinak mo't ipangpangag. Apay adi yung bagbaga kanyak nga tasyak kumati nakisarita kan ko ana. Ay na anak ko, isupay apakariribukan manan. Bayam asyak ti makisarita manan kenkwana. Sige nga ron nanang. Ngam no aramiden naman ay. Syakton ti makisarita kan ko ana. Anya ti ko ng Victor? Masansan amarabyan nga agawid ni Kim? Wan ka no nga rod ko na ni nanang. Ni, awan mo ti bagbaga ni nanang kanyak. Awan mo ti nasasaunay di napanak di balayda. No jak pa'y napaliwi tayo napanak di balayda. Ngawan pa'y ni Kim. Di pa ibaga ni nanang. Isungor nga imbaga ka apay adi na impakpaka mo kanyak. Tasyak mo tinakisarita kan ni Kim. Kat, anya nga iti ko na ni nanang. Di na kano kaya ta mariribu kanak manayin. Iso adi na imbagbaga. Among amin kat ni nanang nga ungtak ni Kim no siyak ti maparurod na. Ala, bayamon. Dumngagtumat lang ka ni nanang. Ay, amo mo tandag iti kabataan ita. Nausum da iti ragragsak. Amang ano dala ang mat na pananda iti gagayim na. Saan lakit di amay barkada ka nagbisyo. Ta talaga ang makaraman kanyak. Iti kastoy arigat ko amang manggit tapno lang mapagadal ko ida ka ni Barney. Kalpasan na, agaramid kit din iti may kaniwas. Ay, jakla mo na sawin. Ang mga no anya pa iti maaramid ko kun kuana. Ala, agrelax kakit din. Ay, Inton madamdama, mangrabi ita yun ton, tapno masapa ka makaturog. Tapno makasubot ka mo't iti nagsasaro no arabi apa nag-overtime mo. Jak amo manang, ta iti daydi nga aldaw asa anak a nag-overtime, dim magasak iti balay dananang. Kat ijay anaamwak, amasansan kanugaya men amaladaw nga agawid, tiburidek akabsat ko. Madanaganak manang, ken makaungetak, tababae ni Kim, ken 18 laeng titawan na. Agamakak nga amangan no na ibarkadan, wenno addaket bisyonan. No kas pangarigan pumudno ti atap ko, sigurado ang makapungtutak, tadi naman lainik kan pateg ti sakripisyok, tapno maituloy dalaeng ti panagadalda ken ni Bernie. Naglabas pa'y nga rod dagiti aldaw manang. ni, nanang, nagsapa kayo ni Emay dito balay. Apay, anyat na pasamak. Ay na anak ko, Jay Adem, ni Kim, saan ang nagawid idirabi Anya? Apay Victor, anya tinapasamak? Oh, Lara, ni Kim, saan ka no ang nagawid idirabi ko na ni nanang? Anya, ni, sa dino nga rod ngay tinapanan na. Ay, Daita nga rod ti pagdanagak anak ko. Napan binirok ni Bernie iti ayan dagiti gagayem na. Bareng at daijay. anya mo tan ni Kim. Anya nga taaya ti mapaspasamak kan kuana. Sapay la kumatawan dakas na pasamak kan kuana. Amang ano, nakiturog lang iti may sa agayem na. Sapay ko maatakas tang agpay Lara. Sa baling amin tagparparit na kanyak. Sapay la kumata saan na pumudno, ti pampanunutag.
Mangantayon, tapno makadigos kan sakbay asumrek ka iti trabahom. Hoy, Victor. Mangmangag na ka di? Anya di kunam, Lara? Kunak, mangantayon, tapno makaprepare kan ama pa nagtrabaho. Apay aya anak kaununag ti pampanunutam. Jak pala sumra kita. Sigurado ajak mo't lang makakonsentrate iti trabaho. Gapo iti panang pampanunot ko no sa dino tayan ni Kim. Di ka di madanagan. Awan tinapasamak ka ni Kim. Di nak mababalaw. Sa bali ngamin at talaga tagparparig na kanyak. Saan nga tanga dan nobyo ni Kim? Iso ti simurutan na? Ha? Kasta nga tanga agpaiso, Victor? Ay, sapay la kuma ata saan na pumudno ti atap ko. Sapay la kuma. Anya ti madamag nanang. Anak ko. Nabirukan ka din ni Bernie ni Kim. Saan tayo mo ta mabalin ni i-report iti police amazing. Aging ga iti addan 24 hours sa mapukpukaw. Sa dino tayo ni Bernie. Simrekan iti pagadalan anak ko. Kan saanan amasapol nga i-report tayo pa'y iti police. Apay nanang. Nabirukan ni Bernie ti Adem. Ayan na nga rod. Apay di pala si Murot ang nagawid. Di na kayat ti agawid anak ko. Tamabuteng kanuken ka. Kanya kumangit ti kabuteng na naon mo tinagbasulan na. Anak, masikog kanu ti kabsat mo. Anya? Masikog? At akadi amuyo ang nobyo na nanang. Awan nga rod anak ko. Tawan mo ti niyam amuna kanyak. Kanawan mo ti makit-kita kakuyog na. Ay, anya mo tan ni Kim. Di nala pinanunot mo tan di sakripisyo ka mang papaadal kan kwa na. Apay nga naramid na ti kasjay. Sapay na gubing pailaan. Ada iti poder ti pamilya ti lalaki ang nakasikog kan kwa na. Kat umaydanto kanu ditoy. Kadwadan ti naganak ti nobyo na. Ay, nasayat mo nga rin no kasta nanang. Tapno makapagsasarita tayo anaimbag. Anya tinapasamak, Victor. Nabirukan ka din ni Bernie ni Kim? Wan Lara. Adda ka no iti balay ti nobyo na. Anya? Nobyo ko nam? Wan. Kat masikog gaya man, iso asaanin ang nagawid. Anya? Day tatagpay so Lara. Masikog ni Kim. Ay, kaslaklag kapsot iti imbagan ni nanang kanyak ti kasjay. Victor. Amomot no kasano ti ayat ko, tapno mapaadal ko lang. Kurang nalapatayag ti bagik iti katatrabaho, tapno lang maipay ko ti kasapulan da. Ngamgayam, sa balitar aramiden na. Impay ko ti amin kadakwada. Pati ti rumbo nga para kada kayo iti anak ta, mabingbingay, tapno mapagadal ko lang ida. Ita, kasto iti supapak dagiti ado arigrigat ko kadakwada. Saan tayo amalapdan dagiti pasamak, Victor? Adaditan, awanan ti maaramidan tayo. Isu day ti pinili na. Basta sika, impaay mo amin akabailam. Awan mo't siguro ti makunadakan ka. Kasto'y gayam kasakit. No tinamnamam kat saan nga iso ti matungpal. Kaslak na nagbambandog itawan ka sa eskan na. Pasensya kan Lara. Pati da kayo iti anak ta. Nairamraman iti inaramid ko. Nagudwa ti rumbang ko mapara kada kayo. Ita,
Kastoy lang ti sukat ti ado a sakripisyo kun bandog ko. Sana bali. Adapay mo't ni Bernie. Dandan ni agturpusan ti kabsat mo. Day talaangan ti panunutem. Sa bagay mo't kat di alara. Katamok. Apaaman na makalpas ni Bernie iti panagadan na. May pamaysakton ti amin para kada kayo iti anak ta. Ti maten para kada kayo ti prioridad ko. Nangro na ti masakbayan ti anak ta. Victor, Katagyaman na kiti naman nakaawat mo nga asawa, Lara. Ikarik, aramidak ti amin tapno may paayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag iti anak ta. Saan kayo abaybayan? Ikarik na ita, Lara. kasla nagtupak ti langit kanyak, iti kasdian napasamak iti kabsat ko ani Kim manang Emmy. Namnamaak ngamin a makaturpos da nga agpadpada ka ni Bernie, ngam saan a napasamak. Kasla awan apulos nagmamaayan amin abambanog ken sakripisyo para kadakwada. Ti paglading itak unay, pati bukod ko a pamilya, na iramraman a nagsakripisyo para iti obligasyon a naipataw kanyak. Naimbaglaengen tanadaanak iti asawa aman nakaawat launay. Naurnos moten manang ti maipapan iti panagsikog ni Kim. Adan iti puder ti agbalinto nga asawa na. Nagturpos moten ni Bernie, ket isuitan ti mangipapaay amin a kasapulan da ken ni nanang. Ket siak met manang, agtultuloy ti panagtrabahok para moten iti bukod ko a pamilya. Kayat ko asupapakan ti kinaanos ken kinaman nakaawat ni Lara nga asawak, babaan iti panangipaay ko iti nasaliwanwan a panagbiag para kadakwada iti anak ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Victor. Pagayam a Victor, pudno unay a makaited adal tuy pakasaritaam kadagiti pagayam a dumdumngeg iti daytoy a programa. Dayawag ti kinaresponsablem nga asawa, anak, kang runaan na, responsable a kabsat, gaputa uray ada pamilyam, na ipaay mulat ta ti pagrebengam kas anak ken kabsat. Kas tamot ti pagrebengam kas asawa ken ni Lara. Amok ang masupapakan to amin ang sakripisyom, babaan iti tulong ti namarswa. Di yung arudliwayan ti kumararag iti namarswa, tapno tarabayan na kayo iti amin aganwatyo para iti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isu